Assalamu alaikum ardақты ағайын, қасиетті оразаға байланысты Муслим Кезет ақпараттық сайтына көптеген сұрақтар келіп жатыр. Біздер сол сұрақтарға жауап беруді жалғастырамыз. Бүгінгі сұраққа жауап беруші Әзірет Сұлтан мешітінің наиб имамы Руслан Қамбаров. Ассаламу алейкум аға. Бізге мынадай сауалдар келіп жетті, әсіресе жас жұбайлардан. Ораза кезінде байқамай келіншегімді құшақтап қалсам, не болмаса бетін сүйген болсам, ораза бұзылады ма дейді. Бұл жағдайда Şariğatta Ayşe anamızdan kelgen derek bar eken. Ramazan kezinde paygambarımızdan uşaktap süygöndügü jayla. Buğan katısı qalımdar qorta kele aytqan sözü eger adam özüne senimdi bolsa, kumarlığa asıp tasıp ketpeytindigine senimdi bolsa, uşaktada eş bir abestik joq dep keltirgen. Bul sawal köp jağdayda qarttar jağınan da qoyulat. Kei kezde nemeremnin mağdayın oraza kezinde süysem bola ma, ораза машылып кетпей ма деген секілді. Міне осы төркіні осы жақтан келіп туындайды. Жалпы оразада бұның барлығы сақтанса абзалдырақ, бірақ дегенмен рұқсат етіледі, егер өзіне сенімді болса. Рахмет. Құрметті көрермен, Муслим Кезет ақпараттық сайтына өздеріңізді алаңдатқан сауалдарды жолдаңыздар, біздер тиісінше жауап беретін боламыз.